Aña pasá nos a hasi e kurso di BAFPOL huntu ku diferente otro instansianan aki na Boneiru ku ta stina pa Belastingdienst i tur e otro departamentonan ku mester di buitengewoon agent van politienan pa nan hasi nan trabou i leerplicht tambe ta unu ku ta eksigí den lei pa e tin su buitengewoon agentschap di politie ku e BAFPOL. I mi a logra esei un aña pasá kaba, pero ta ora ki numa mi haña e sertifikado i ta un kos ku mi ta sumamente kontentu di dje, ku e sertifikado ki aki tambe mi por traha prosèsverbalnan pa asina mi por kumpli tambe ku e eksigensia di lei pa manda prosèsverbalnan na Ministerio Públiko. Esaki, señor Emenenciano, sa papia di durashon di e kurso, estudio? E durashon di e kurso tabata un aña. Difícil, fácil? No, e tabata un curso hopi extensivo pasobra bo mester a sa tur e leynan y tambe e trabou di di un buitengewoon agent van politie. Nos a hacié aki na na mbo. Ta tin diferente docente cu a bini di Hulanda plus aki na nan mes pa bin duna e curso. Ke men di ta un curso cu eigenlijk un bia den tanto tempo nan ta hacié, pero mi ta sumamente contento cu mi a hala esey. Pa specificamente bo trabounan como leerplicht of toch bo por ta un un helping hand pa No, cuerpo policial? Den e caso aki ta specificamente pa leerplichtambtenaar, bo mester tin un bafpol paso debí cu bo tin dos werkgever, un ta Ministerio Publico caminda cu bo mester por traha proces verbal manda na den moda cu nan por bay wak tur e casonan caminda cu muchanan ta falta scol y of nan ta falta cu e ley di enseñansa obligatoria, anto bo mester tin eigenlijk e bafpol pa bo por haci e onderzoek.